mancang mak yang ngengek ko sayo. Kok iyo manyantiang mak tumbuah Sungai Ati tu nah. Eh, yo den dulu ko Sungai Ati tapi mancang ah. Tuik den kini yo. Oh, yo den tuik dipo ngai lo. Ah, deh, deh. Iyolah. Den dulu aja lah yo. Yo, yo. Buya mak mancang tadi. Pai mancang ka mano? Sungai Ati tan. Ah, nanti ati tu ado sudah cik den celo. Mulo tu tuik buyuang ka Sungai Ati tan lai. Ah, tu mantap, ah, tampek mancang tu memang, ah. Turun lah. Buyuang, bara ikan? Anu, ko baru ka mancang punyo, minyak laang. Yo. Anu, umpan ang, Yuang. Umpan dek, ikut, ikut, Pak. Weh, rayo umpan, ah. Ayo, mengko, dek, koncek ciek ko, pek ikan gabun, dek, ang, tu, nah. Itu ko tangkap ikan, ya. Agak ni, Bang. Iyo. Iyo, Bang. Kalau kito pinjam pancang, ayo, pai mano, kalau cari tidak. Mana ni, nang? Tahan aja, nanti kita pancang dulu. Andai. Seru lo, ah. Lah jadi kito mandi deh. Baliak lah. Matang, so baliak lah. Kalau ambiak pancang deh lo. Ambiak pancang deh, baliak lah.